Misasowalen ako anini. Mifana' to cidaw. Itiya ho ira koya citodongay nitipoday to kakarayan a kawas. Tatosa ko wawa nira, ci Folad ko nengneng no fa'inayan, ci Cidal ko nengneng no fafahiyan. Malacidal kiso han nira koya fa'inayan a wawa nira ci Folad. Kiso Cidal o fafahiyan, malafolad kiso han nira a palimo'ot. Macacorok kamo to romi'ad ato dadaya pa'edil to hekal han nira. Nikawrira ira kina matoka halisalama, sowalen han, mangingay, caayay to katayal koya fa'inayan a wawa ci Folad. Sowalen han, caayay to pitengil to sowalen noya Kawas. Tatiih to ko faloco', maketer to koya midododay to kakarayan a Kawas. Saka pafeli han to nira ci Cidal to todong tatayal ni Folad. Nika mala'o to ko dadaya, awaay to ko 'edil no Folad to dadaya. Sato 'emang, sato ko dadayadaya. Roma to a romi'ad, kafahalang sa ira mitokay ci Folad. Satatosa sato masadak ko cidal to romi'ad. Caay to pakafilo ko tamdaw to nika fa'edin no romi'ad. Nengneng han ko kilakilang, maemin to mafa'id. O rengos sa tomilik. Sato, o mamaan o fao, o 'a'aropen, o maefaday, aya maemin to a mapatay. O nanom no 'alomanca, awaay to ko foting, o pinaloma, caay to ka molingaw, awaay to ko kakaenen, tada masengseng to ko 'oripin no itiniay i hekal. Ora saka malisa'ot to ko kaitaan no kasaniyaro'. Mainiini to misafaloco' a mikilim to sakanga'ay a ma'orip itini i hekal. Matato'ot to ko cikawasay a misalisin, awaay ko pina.